Okay, good. Karibu mwanchumuligeria anonsia sole ase eshow yaito ye litukeliga lia alero ase channel yaito ya Kisi Hot TV andonsi asoke bwaterete karibu naende chinsa chinga bonechiga chabutokire jireka isano na isato ase chinsa isato chia abono butuko chinsa chia Afrika ya mocha narorera mashabiki amange achakire goiteka igiga ishara tosha ngarero tore set kugenderera nesho ye lituko ligalia lero lero omujadala tubwateka iga gore omoting'u kigima ando mokong'wa kenda atebe lakini rende we finally ngonyora tore lichiu ng'akiere mashabiki ndo changere gosoaga iga toma comment yao ng'akiukurukwa naende ng'ai ogotobwata kurwa ng'ai otobwatete kurwa naende ng'aki ogenderete weekend yabeire entambe gochakira lituko lya lituko twagateganeta iga lya Friday kera twabwate gukaribisha sabato goika ebire biga naende twomeranera sembeo weekend ntobwate show asengencho y'igisababu kitarenge ko nyarekana omutinyo minyokera mono kitariki 25 omutinyo kianda 2020 tukarite emitinyo emisini niga tukora omwaka barimo abate resolutions cha 2020 pole sengencho amatuko gagenderete kuminyoka sawasawa timanyeti indimo gocha mwa akora resolution ikichino but I don't know anyway tunaomba kwamba in the shortest time remaining emitinyo emisini etigarete nkunyara muri gwikerana ine rero korengana n'omujadara wakirutu chikura korengana n'omujadara wakirutu chikura rero timaiti gose maite abantu nabake sana banjete chokoni abantu nabake sana banjete chokoni omujadara wakirutu chikura gaigase group yaito ya WhatsApp sometimes back neringa rero iga tutete kumanya ng'aki omonto kwiyeka engoko ng'aki kwiyeka engoko kwanza in fact engoko nebimo birenge bwate tuchageraho engoko nebimo birenge bwate kuku iko na bimo bingapi engoko ebimo birenge bwate timanyite lakini nengo chimuri gotweresa ng'aki ng'aki okwiyeka engoko nebimo birenge bwate kero omonto ari roro babana kio kara kwamanya bono oino omujadala mwakirete chikura last week so
ndo cha mashabiki chakire gwikaiga subonge tomachi semester ino tebine kyukorukwa ayuke bwatete korwa chinse chiga aiga Kenya bono mogoroba kero kenda ndonsi asori na bera abe ngachinse ni ching'ao lakini rende aiga Kenya echire saa 3 na dakika 12 rero ntegete abasacha ase obonge gaiga mukaranse and you really take notes abarino nabasacha ngoro story ndagera my friend you don't joke. In fact kaka nchage kuyeka engoko gorakumi endagera nkorosi tore rero tutete turategerera turaigu ng'aki abanto bamenyete engoko na ebimo bire ngebwate tobwate omotwe orobaba embochero yes ebinto buna ebi na ebimo engoko ebwate imese embochero na ekimo I don't know so by the way abantu mbare bakorosi bakamase engoko my friend nse yere bwata abantu umuntu nakorosi amase engoko akorosi amase engoko yagekera oya siarire chumbi arazi endagera no busie so I don't know engoko ebimo birenge bwa nainde unamwona engoko neri naro lile group how do you cook delicious chicken delicious ngoko yes tuone wapishi hapa warugi wale watu wa kuruga wale warugi wa kuruga we're waiting for the recipe mnaita recipe akuwa no mwalimu wa someti na serikaka inaitwaje recipe I don't know timanyite Rossi agoteba niko ndani kurwa chisemo cha Saudi Arabia. Valentin Benson kurwa chisemo cha Bahrain, karibu sana. Nindo chaigo mundu kurwa Elizabeth Isabo hai kaka, wiki njema wapendwa. Yes, tumeanza wiki vizuri. Tukura ni Nyasaye mbuyamana. Wiki ya chakira na kishindo. We really thank God for this week. Jerusho ndari mugondo kurwa naso iri ne Chibuti na kikake studio kore namangana igatore buya turwa rero nditokumanya bona makorosi yangoko. Victor Soromwendia na familia yangu kura chisemo cha Mombasa Likoni tuko ndani na kuku. Haya. Lilian Nyarombe, kaka pokea salamu zangu kwa wingi, nimepokea. Honorable Edward Yotara, following from Embakasi East, waiting for the recipe, waiting for the recipe, I don't know. What is the correct pronunciation of the term recipe? Do we say recipe? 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 So, I don't know. Periske Mdo, tuned from ini ya wapi? Amion. Jesus Christ. Tuned from Amion. Hii ni ya wapi? Ni ya wapi? Okay. Bono, basacha de torere nguri umanyete korosi ngoko. Kaka sabeti yache ne risipe. Montarante, how we pronounce this term. Recipe. Yay. Wow. Tuned from Kikuyu, niko ndani. Amua. Sijajua ni ya wapi. Anyway, kaka tigamba ilingi to cha kesho. Lero ni meta anda bange baka bebise. Sengi njokorosi ndagra, my friend, is not a joke. Ando baka bebise. Ando baka baka maningo ime. Mata bonare niko ndani from Nairobi Wilson Airport, mashabiki ingia ndani. Robaka abantu bake mbuna, especially abantu aba kuna watu kupika ni stress. But anyway, we will see. We'll see. Tenda batumire linki gaiga so that watu wakuje hapa
tupike kuku. Ndeta kora rero n'abashaija bakwiyeka engoko. Nakio kuyesunyora, nakio kuyerura, nakio nachakire kuba very serious. No, I'm not going that direction. Nachakire kuba very serious. I'm not moving to that direction. Okay, nimetuma linki hapo YouTube pamoja na Facebook hapo kwa comments. Join gaiga. Nimanyitere abantu bakaba kama sakumi. Abantu mbali no mbona batamanyithia ngoko ni bimu birenge bwata muburinga. Ndakwaye hoteli onyenye ngoko nyoni. Engoko ni bimu birenge bwate nandi kibesere ngera asoke nyoko konie kama gose 150. Abantu mbali batamanyithia ngoko ni bimu birenge bwate. People don't know. How do you cook delicious chicken? I've sent a link. Just join. Mwensi abasaja n'abakungu injuga moto tebinga kimokorosia nko. Mata banare abasaja n'abakungu mwensi, all of you come here. Van Vanessa niko ndani from Bahrain, karibu sana. Bantu mbali batamete ko nyenya no ngoko. Wako najui kuchinja kuku. Evalini Kwamboka tuned. FDR kaka hai niko salama. Yes, tunataka kuona wapiki hapa, wapishi. I'm waiting for wapiki. Wapiki. Inchua totebi ende yonsi na yabona iliyo kwa tkotia maji. Just come and tell us how you cook chicken. I know. This is a hard nut to crack today. Ngusie kesho mapema ngenda ndale by the way. Bambindi kega seti nda abantu mumete kwa singoko. I don't know. Yes, I'm waiting for people here. How do you cook chicken? Maete mo basa goteberera umuntu ipiripire tiango turama maete tiamba tebi. Muntu naro wetire channel yonyore gakorigia umukungu akunyoma. Ono nabora akwane ga onyore ngakwero iri rieta. Tumanye buna bogoki. So inchuga tuerese ngikokorosia ngoko. How do you cook delicious chicken? Ngokinyanzo. How do you do it? Just come on the screen and tell us. To komanya nabora base kuweraga. You never know. Abakorosa. Abasaja. Yeah, basaja mbali bakuya ngoko. Well, there are men who cook, my friend. There are men who cook chicken. Very delicious chicken. Just join. I've sent a link. There are no people here. I'm waiting for you. I want to see how people cook chicken. I want to see how people cook chicken. I just wait and see. How do you cook delicious chicken? I'm waiting for people to join here so that we proceed. Nikikunywa kinywaji hapa. Oh yes. Ya betul kerja camera. Kaka Stocky, I'm here until you tell me how to cook chicken. Anda Stocky, I'm here. I'll be here until 11. Rigie kalamu ni karatasi. Tafuta kalamu na karatasi and write somewhere. Engoko nibwate vaniskiru kero mundu sukagocha toteba ni unatokorosia matogotania muchemusho. Zao nankoje. Rero itimbulia gongira bagusiba bataba. Sukagocha toteba ni ga. Unakuwa negeke bagonyora. Antu bali muri Saudi Arabia. Waigurunguri bali ngoko. Na baba waititu ngakimoko yerosi. That is what we want to know. FDR, for me I don't know, but waiting to learn. Oiko manya no ene elioko beria maji, elioko ye na chaiga tuobe ketoko tulie. Hata hiyo ni kupika. So we're here to learn. Kila mtu akona different ways of cooking. Not only chicken, but chindagere chons. Kila mtu na different ways chukuruga.
no ena yo bukuma maito muntu nare okuruga obukuma differently. Muntu nare ogochakera obeka obosiri kokaranga obeka amache otiga bwatogota omanya korigia omogango. Na hiyo pia ni kupika ugali. Muntu nare okobeka amache obeka obosi orosie erongori omanya koruga. You know, they're different people. Na kero omonto nabwate enchera akorosia endagera. So injuga matogotani ningi nangoko, I don't know. Emily ndiye kini nimekam. Kuja, here is a link. Nimetuma linki hapo sijui. There is the link. Ngoko ngakyuko echaka kuru zero. Watebu kwa bagani bachire. Abagani bachire rero nengoko bakuria. Ngaki okorosia engoko. Step entang'ani nereriye inchuga torosia engoko kujeni hapa. Kwa sababu bantu nesukuma momaete koyeka. Hey, acheni kunichekesha team comment. Muntu narodanga kaka onye nesukuma kanga bantu bachire. Ani michieka. Kuro Saudia tubwate style chinyinge chokorosia nomochere. Hiyo ndio tunataka. Those are the styles we want. Michieka, hiyo ndio style tunataka, hiyo style hiyo. Yao, ngahenga kikorosia ngoko kivyako. Mato muntu naro kuyeka ngoko na mbochero. It's possible. Oh no, just come here and tell us. Muntu naro koronda masaya ngoko kapiso ya sibio be kaliko uyeka. Abandi batige nduru yatekera liko. No matenge nduru nguru sikwere. Sitaki kuibia siri. Chuga, come and we learn. Michieka, hiyo yako ndio tunataka. Style yejina chitutagita. Just come here. I'm here stoki leo nonkobera nitakesha mpaka mumalize kupika kuku. Obe, ntu akorete gusaba bono, wacha tuombe kaka. Umuntu acha tusabere ga. Pastor ikira, pastor rosia camera, you pray for us. Mishi. Tengeneza your camera vizuri and you pray for us. We want to cook chicken. By force, by fire. We want to cook chicken here. By force, by fire. By force, by fire. By force, by fire. Sabeti, I'm not changing. Mujadala sibadilishi. Leo tunapika kuku. Mwanja ti mwanja. Hey. Okarabiogera kagite muka. Mama Ino tengeneza kamera. Vincent Mochoge, karibu sana. Susan Muramugoi, you must boil it first and then you fry it on the kuja screen tuambie kwa hiyo maneno. Hatutaki kusikia kwa comment. Kuja tuambie rife. Tikamisha to sabere to chaka. Vikundo. Hi. Yes. Wairire studio. Wairire bya abantu bakira masakume. Bantu bali meira. Bantu mbama etikorosi ndagira. Bali bagwa kontimbu. Abantu bande bajagira go switch talking nje umuchadara. Tindi ko chenjia sibadilishi. Neba ninje wega nda se screen nitaka hapa mpaka saa 5. Ni sawa. Abantu banjire aya. Kero muntaija kwa na korosie endo ndagira akuri. Iyo bas. Evalini kwambuka. Tindi kwa soma comment yo korosia ngoko. Unakuja live unaeleza hapa. Amangano kuibisa si comment mwino kwa na gutuma paragraph ibere na ndo watuma isato iyo hapana taka. Moto fire. Iyo hapana moto kama pass. Aya tusabire kwanza karatu beka zama kwa katata. Tusabe. Machanta kuna saa.
awakire mbuya muna sing'encho twanchete waturendire kurwe mambia lenge tambi wakachinsechi omoche igelingo chigosotera ase egepindi yaito ya kera ewiki turende twagate twamang'ana ya ogosemia netigire ase amagoko ao ase eng'encho abarwaire na abange plus aunty yane orwarete namobekire ase amagoko ao wabenera omoe riogo riao ria obisia anyare kobwena na bari bonsi barwarete chinyagitari ao aya amake nasabire tigaetera ase rieta ria Yesu Kristo omotoreto. Amina. Haya waiguru mbariko ringoko Wanakula chichira you wane fridge ng'ake mogochirosiechi oyo kaka gakinche iga iga nabatebeti timaeti konachana na egetunguo nyebeke korosia endagera iga iga nkorosia mpaka ng'amie aiga nakanete by the way but nyumbani andebe ushago iga aro tobachete korosia endagera nyebachete nche ngoteba kifi buna nkorosire ndi buna nakorosire iga endagera okori na eya abande baruge tiga barosie endagera gakinche iga na obosabi nachete kaka agworo haya tochimono akamoisi ako karusia ase kamera ngarwete ororo ngakororekana haya tochibono inche ngochakera bwate engoko yao nyenya nyebeka ase erwa amanyinga aria amaba gweta ari wakayeminyokiri okonyebekerwa amanyinga otarayeminyokiri nyebeke esiku nanetie amanyinga kobegete amachiriko obere kegokobera gwetia amanyinga aria reta oyerosie oyebeke ase amache aria amaberu osunyore orusie oboche oyebeke ase omorero iga erusie obomarionya gete bokoratigara riria ogosunyora omanyete obomarionya mbori bogotigara ekero kwayesambire ase yarure ebimarionya ebio nonyenye boinache rusie ebinto bionsi bia nda bibere kando ekero gwakorire nacha into pieces nyebeke riko na amache ang'e ebikombe ibere na echumbi amache aria gakoera yerusi bono kenya egetunguo kenya chinyanya chakera egetunguo karanga into brown beka chinyanya koroga mpaka chiyeyuke kabisa bono chaka kobeka ebipisi biri biri bia engoko biayire ekemo ase ekemo tari okomora naende na agasupu karia gatigarete no bono beka egepisi ekemo ase ekemo riko mpaka biere korwa esuguria eyende bono koroga until bibwate esupu eria echinyanya ekero gwakorire kuneka asinini egere etware erete arufu yenyama yengoko ekero gwakorire nonya gogotumia kitunguu saumu keria okong'ondete ensemo na tomato paste nonya kogotumia eria obegete ensemo reta bono beka koroga omanye korwa obeka amache 2 cups yani torosie esupu eria entambe torosie ensinini abanto bataigote rosie esupu ere gatigati naende tobeka amafuta amange ekero gwakorire kobeka ebinto ebio kuneka bono in 30 minutes 30 minutes eyio aisaine amache aria ebikombe bibere aisaine esupu ya abana bao bakoigotera na omogaka nonya kwabwate esuguma tobeka nyanya karanga na egetunguo gioka
ebe dry Mm. tetwara supu nonye chue supu nerorore yenyama so kere sukuma erabe dry egwanza sana nenyama engoko yao Ora amaete insha tukurika engoko yao ngwautete omorero natebete riri kwautete omorero orio obekirete amache rika akobera yaya tutebeti morero kiu aigwate ang'a yebeke riko lakini timaisine gasi gwatumeka amakara gwatumeka nkiege haya namba ibere engoko yao ngwayebeka amabuta of course yeah tigabono nchake tiganchake kuga kwete engoko yao nenya nabo karanga igo tiga kwirorera sikinya na kwibere rike tugunani beka isikali erwe kwerende uta beka amache riko amache aliako na kobera engoko eri harusi riama amanyinga ali amabe ali kominyokera kogokora nyeire nyesambe ase omorero oria omoke iga otari omonge erusie obomarionyo kogokora reta amache aria abeire reta nyebeke ime erusie osunyore amarionyo nyerusie obeke kando osunyore amarionyo gogokora gosunyora amarionyo nyenache gatigati gose abande mbari bakonacha inse iga ase amagoro barusie ebinto bionsi bianda kulingana kera omonto namaete gwata engoko kopasua engoko ogokora nacha into pieces lirio gasene konacha into pieces ligie esuguria engoko chipisire ngebwate engoko ebwate chipisi 8 gokonacha chipisi chiri chingiya lakini nonye kobwata abana nabo okonacha goetani nonye 12 8 nemunga yemo oro iga mapacha mbili araria mapacha ebinama ebibwate ebinama nebiomonto eke barwari oro bararo nacha gaiga ebibwato bibere alafu chimba veji ibere iyo nifo aribu nagwatete gati egekuba n'omogongo chabere 6 arafu gaiga na ebinto ebibwatete gochiaza eshingo iga bibere na birobio biabere 8 yes lakini nonye kogotaka kobinacha babanza bibe bikepe utanine takataka haya ase chiparts gwasirire go correct inde baadaye haya kwani bakebirenge yes ebirenge ni pati yengoko kiita paka mbojero engoko yoka iko pati 8 itebuna nagotebi no aigese egente ekine kimwaroka ngi mapacha ara kabere okay ina oina according to you maybe piece 8 okay oyo nengo chari nera barate bembine bono igobwati kero omonto nakobara togendera bono oye togoti na mache bikombe bibiri ARP itakuwa imeiva bono leta suguria fani sawa ta kwebire ati mishume sawe mondo nagotebi haya nagotebi endelea tu
Emondo na mahindi gaki, hiyo ni vitu ya kuhesabika gaki. Mimi sionangi unapo kama raba ndo, mimi sionangi hiyo ni kitu ya kuhesabika. Hiyo si nyama ya kuhesabika. Ando wale wakorosia masaya ngoko. Ile ya mahindi na emondo ni vitu ya kukula na mugongo. Emondo no mugongo no ebyo mugaka. Ebintu ngo bibaragwana. Peace. Amaini nalingo bagera liko umwana liya nakondera ngo ya rusi narongo test usenya meli yawe aite ngo yabara utimesa eba aya tigera iko wakore kweyeka wakorje ona ye rusi episi biri rusi kenyege tungo kiao ese sugulie ngao obeka mafuta manyerere okarange brown obeke nyanya kirachaire beka nyanya okoroge nduro rojo obeke ipisi byao onyorokererie chumbi ensinini nonye yachiere tase nyameri yo beka bono gasinini sana ke chigotogotera kegotogotera nonye gukoli kitunguu saumu kilio pondete unaweza weka nonye gukoli tomato paste unaweza ongeza ono ngaburo na bugukuneka kekoreta test yeli chinyanya se ngoko yao bono na bugu okumura obeka mati kwamba ibe birosi so beka mati mange ago chikorosi nyama yao na ndebe chemchemi ya maji montachi kutara ime hakuntinga cha kuligege piece no bono nonye kwepakwa nobo kumabwao nonye kwarugire use chapati yao use nabeko nonye ne amatoke wow thank you oyimishimishi abasaja muroche beka max cheng'ombe tia haya etobukiye agitaba matoke ime tiango te my friend ubi abantu bakali mate matoke mate kai senator chira mura karibu sana monga jerusa mumanyi rera akari na mbaisa tukurusie ko haki ndo yuko korukenye ni mubeka abukwa wa anyway Evalini kwamboka agotebanga chemusha maji ya kutoa manyoya alafu toa matumbo uoshe huyo kuku unakatakata unavyopenda alafu chemusha na kuikausha then ukaange kai oyotero na ne recipe chinyanyere ngoko beke bitungo ngakirinde kale Naomi bosi mimi najua kukula but kupika wenye wanajua kuja tuambie haya Esther Kefa mimi leo ndio gonna see these talkative people what they always cook Rabi Basambet Janet Ombiro nataka niwapikie huyo kuku lakini imekataa kufungua niwaeleze no join inakuja Jackie Mukua inakuanga na 4 pieces kaki pieces 8 kwani unakata kama kwaya ukubutole ngoko bune kwaya wa anege kwani Nancy Omwenga I'm here taking notes for my future husband mimi sijui kuzi hata sikulangi nyama yoyote ane yuko nyama yoyote umusacha uko chako matenga turiko nyama ndio singa anjete ngoko to morose wakubuno mupira sabedi mona ureko liangoko ai kaka tino jogo kusinda maino na kitara rasi ngo ndiori yako ikato beke chekoni ona kitara rasi ngo to kugamba aya okay ngango ngoyo geti kemuntu nyabuto from Canada abetupotelea finally karibu wa magani huyu ametupotelea sana huyu
Karibu sana. Oh, I hope walikuweka day shift. Umekuanga night shift sana. hii wiki niko day shift. Hata Ana nimemaliza dambi yere. shift. Yes. Biere. Tiko mageni arakwana na karati kana na watu wara maskani. Tiko mageni arakwana. Network Yes. ya nere nchinga. Network keitata. Nande njitimeti korosingo kono njitimeti konyenya. Bone ebantu Network ingi yakora. Abantu bara bakomana ati guseni bacha gusena ki nataka gochamba tabinga nuwandi mega team comment ndike chino njitimeti koroko nimeti gokaranga lakini timeti konyenya. Nande timeti goka. Aya. Chakira leso manyite. Kokora ki? Korosia ngoko. Tote assume kwa nyenyeru. Aya, bono rosi. Tindi ko baroseri ga kisenge njirindo simu. Ya mo kada to kora da. Ngakike kareren. Nimeti koroseri kuri mindo ndike katinga koroseri bagani. Tinga simamo tenga. Njo wacha kwa korosi bogo. Nojo ras nyundu. Ne yoyo kamit korosi. Tinga tebende. Yani abo asore ngakibono wiguru bakoragira. Iga ga kozo ko beke ngo kingi mariko bono ga iga ngaskero. Engi metero sirimara. Muriko naja. Muriko sunyora. Echi chinyanyiri chikori kuregendo. Yes, igatungu gyoko kona chana makona kuregendo ne chale cha. Paisa si chanspi. Alafu nye tumbuke limengi. Mukore contract galere usiga mocho moto boy. Asiki. Na bora lera mavera. Haya. Mukera Emma nimekuona, Mari Kuruwa nimekuona. Haya. Igeti tutarage timenti kusikana da chingo konchiro. Atirende tetoranyora senator ara tatebinga kibako ya kangoko. Oga kile Theory ga kile kiweka ngoko igokwa. Theory ke. Nero tutagete kawaida ukasoma theory kwa manya kwenda practical. Kwanza ngoko kingo ye ngoko ye kienyeji gose yende omaende chingo kwa tofauti no korosi tofauti. Keitata. Igona ero iko biku bitungu na nere tari ko Kumwati lakini kile umuntu nagwate njira yayo korosi ngoko. Inero tutagete kero monda tuarese. Bone ngoko korosi nenyenyi gose ngo beka maze rikata gote. Butole bigoti. Onyoru. Ngaya to gotirensi ya alafu nye sunyole. Kena ya sunyole nyerule. Mako buturan. Ande na ibu magote ange ngoko kwate usine chipati renga. Ire ngao manyete. Njabano gakuse chimba ba ine pati yangu. Aha. Alafu jaga yeke kuba. Aha. Alafu tiri moko chizaiga ekurende mapaja na kichikuru ibwato. Aha. Alafu ngeno moko. Ebimbirenga. Echinire ngoro tarinye. Aha. Bono birenge toliko bara mutu toliko bara. No mogongo. Umuruturi ekini. Igebwate chipati 4. Yeah. According nae. Ebi korende biga. Yento keriga. Ama serende. Ama sebone ndobianda. Ndobianda la bilu stu abi kirega kuseki. Mula mas ya ngora. Ama se tari pads. Bona ama itu ko bara. Ama sengo tuda ama rango tuda toli. Ege tora rusine mondo. E mondo ne nimi. Ebi ko tuda. Iyo bone ngoko kero montra gwate steria ko jarosi. Bono kulingana na inje. Kera machana vile na to ire chipati chibuna kulingana una ntagete. Ngobeke ngoke yiriko. Etogote. Etogote na mache masininde kare atogotire.
ekamoke ekere yakamukire either onye gintagetenye deep fry kenanye deep fry na kore makobeka chinyanya n'ebitunguo gose either onye gintagetenye yekeigo kienyeji deep fry, it depends. Ekero ntetenye deep fry riya togotiri kama chairi ngobeka mafuta na sepan mbeke ngoya na mafuta ayume ekamoke ndusi mbeke sani kere yakamukire nebe step wewe kere ngoye beka ringo ye beke togote na bongo kenyere getunguo ime saumu ginger na roiko cube onye gimbwate na bongo ngosiara roiko mbeke re togote alafu kere akore kota ma konye deep fry onye gitaite kena akore deep fry karange getunguo kyane tunguo karagia taniri brownish beke sinyanya chi beke ngoke yane togota keigo kere atogotire mbeke bono onye gitaite kobeka kule ndena kikuru kwe green timanyete no ninje pep usikap Pilipili hoho. Pilipili hoho. Hoho. Pilipili hoho. Kena wekile pilipili. Dani. Dania. Hoho fast rene kase ni ndani alafu mako beke ndani. Ngoko yane abeire tindi ko tiganda ni iri ndani ne gento ke quad flavor. Alafu nyale nge ya nande njirende onya tinta ke tingo ngoko. Igongo nyebe karike yi. Ei kabisa. Etokote. Kere atokotira macha yarire. Magwadi ebintu bibia nembe ke tunguo. Keiye. Ngoretianya. Alafu nebintu ebinde na atela. Au, ngoko yekengo koigo. Kaka. Yes. Anti yana naruri mega bus nyuru gosa se studio timetinga yagu kwamira na ndate tiko tutaine kya korosi ambori nasi nani kia za kwamira hadi tiko sasa link si kuna link hakuna option nyingine, ni hiyo tu link, sina option nyingine ya kuingiza mtu studio, ni hiyo link tu pekee yake, hakuna option nyingine. Hiyo link sijui anakwama wapi na rora tutavinga yagu kwamira Mutaya bate link na bako mosoi ekomoreta bakai ekomoreta ya mwiki timetinga ye kumwiki gosa harau mike bonande abiga kusinga yi bona ya alafu bona abasaje ba kemeteime mbata itigo chote mbago chabata mbama itigosi babo Rafaeli ga maningo ime babo Eriki ga imeteime babo gose kirona diemeteime I don't know timanyiti anyway mogo sasa kila kunguziro abasaje bari bamete ko by the way ko abakaba ku mbara bamete barabu abangi ba chi hoteli chef chini abasaje haya mata bona alianga kiokorosia ngoko engoko ngoko se mara tangi kena marionya abantu baragire subunaria ko bendito isi bire sabuni umu yibono mangana akomira diga jeje Acho sibi na uma ya yo muste yo korte nyangi akate kwaro sine ngoka akasibi ngomo akaseri abandi bakobe ko mochere monda kobe ko mochere jikyo sibi it's possible onda akasibelia manyabu ali omo nje ngumunyokia ngoko yane nyerete nyesibega se nyesiba around yabu ngende mbeka macheriko ngende mbeka macheriko idia kuna gotogota ingimoki umuyo yani ngende nguto murero ndete suguri mbeka mache
mbeke riko eke nabekire ndikamata nyakotogota karamata nyakotogota ngende mbwate ngoko imbugori umuyu ngende mbwate ngoko yane inyenye kera naye nyenyere nyesunge una witira manyinga kitaika chinkange 10 minutes use 5 uga alafu Tuendelee. alafu injenyora mancha abetire yore mbekense nebegime kera naye begire ime nyoru Kami malah agora você canta. Tem outra aqui. Você nem vai ter que ela vamos ver que. Veni rangora. Veni rangora manya kwenye kango. naye begira amache ime alia gosamba guoka alia togotire. Yes. Aya, tuendelee. Nyerusinde kokochie Yesu bulia indusi amasa amarionya Wah. ekana rusi amarionya Yes. ngende nyira ne gari mbeke chingo gose mbeke chingo mente egere mururi ochigoro ndura rura kango kukanhiga ngora iga alafu ndi yumo yo no na butorera na inde nda Nishaka kubutura nengoko yane kana na butura nire njakira umutwe nyurushi bwenshi imana kobu goso ambutore akandongara kubutura agero nyorere njire yo goso yo goboko oye igore ane ubutore nendo gochakira ubutore gito chimba baiga ura butore iga ura tigari nengu ibiga na no kuguru kuiga gito ateba kebugato ura butore bugato igora rusio Yes. umano kubutura ga mio igora ga ayase ngese emboche ubutura nini oso yo goboko ime unguse amara gende gochie ngotigarari gujima agaso mongo alafu egekuba gechibusigioka kerupi kabisa osoe kubutura nengoko yawe ebipisio tagite kare kwa buturanire gwakurire orusie osibie mbochero obe osibie mbochero osibie mondo Osibia mbojero. Oruchi bando. osibie mondo obare emondo eria orusia matenge ime osibie alafu orusirini kando nandore ndewe ngagito goro ngantukaria karorose ngagoro Endoru. te basa kubutokera abu no kurenda kanikari nario umata kanikari ngwanza gari sana ngaji kororase no osibie binte ebyo bibeke kando dini mterario kubibeka kando pi alafu bona tiri kwa korre kubuturana oye bekiriko etokotasi nini obukana amacha masinini nigotagete korosie Yesu usonye gotagete nonyengo difu etokotasi nini alafu yiyore obeka mafuta esufuriende obeke egetungu okarange egetungu kebe brown alafu okenye chinyanya obeke umume kasi nini anyene gasi utume koirania kamurero nse nari chitari gise egere chiji chike egere chiayire cheikire
ochikorogere chibe muno musio mosori yani chirwe muna dirende chiaringi chinyanya chinkong'u bono chiabere muno musio esupu kere chiabere igo onyege gokobeka esupu yao okobeka roiko emabe kere gwakarange chinyanya otarabeka esupu nari etachi gotioka okarange yani onchorane akeigo alafu umanya kobeka engoko yao ebitari biri kwaberetie obeke ime tobasa kobeka na amache okobirusia bioka igo orabikarangera abwo asa chinyanya echi chiraonchore ekara ochikarange mpaka orore ng'a chinyanya chiri chiaisire kwera esubu eri yaisire kwera ake chirabwate yani mpaka esoe mpaka enyama ime ekero gwakorire igo bono rigia amache egekombe ekemo onye more abange nabo okobeka ebikombe bibere lakini onye more abake nabo egekogera njayiete okobeka egekombe ekemo onyumumeke otige togota keigo lakini tari mono rende erabasa kobe sogi bagoteba erabasa kobe embe alafu iyo obeke echumbi oburukani eneba okorabeka kwanza echumbi inche narete ekero nabekire chinyanya chiria nari nkobeka echumbi naburukani ntarachi kobeka esupu naburukani rende chiarayira riria buna riria nateba rende chiara gochia chinyama ime yani chiabwata rende chinyanya chiria chiabwata enyama namanya kobeka esupu inche nabo narete igo alafu otige togota keigo iyo inche ting'anchete kobeka binto binge ase eng'encho ng'a edanine korende egosaria etest ya enyama ya engoko gose egosaria etest ya engoko edanine hoho ata kitunguu saumu egosari kabisa teri gwansa ekero nakarangire igo bono ekero nabekire esupu yane ng'iyore mbeke kando mpike obokima bono mbeke amache obokima riko abere ekero aberire ndete omogango mbeke gabwe ensemo yani eki ekeburugore ndase ekegusii ndete obosi bwane ng'umore inche narete nkobeka obosi erime ria kabere na bwabe yani nkobeka obosi naonchogani ekero esuguria yani esuguria yaberete nkobeka obosi bochierete tindi kobeka boria boke ati nakoruga na erongori nabeka naonchogani iga nkorora mboraisana buya nabeka boke igo bwaisana naruga yani nkoruga bwango lakini omorero ore omonge tintagete omorero omosinini ore omonge nkoruga bwango egere obosi bori mbochi gotigara bagoteba chichi gotigara bori gose bori bogoratigara ase obokima bobe yani bobe buya yani bochi kobwatana nkoruga bwango nari botachi gotwara chimbiru bono bagoteba ase ebinto buna ebigo chintobe yani naboruga bwango chintobe nchigotigara alafu nabotiga bwayi bono gochakera bono ngotiga bwayigeka ase eng'encho bono nabokonya bwango bwane alafu naiyora obokima bwane nabeka chinyeni chiane hotpot enyama yane hotpot esukuma ero nkobwata nkarange egetunguo mbeke echumbi mbeke esukuma yane ime mbutorane esukuma yane mbeke ime nkarange esukuma eria iga eonchoke ekara tintageti echi mono eonchoke ekara echumbi ne egetunguo gioka tindi kobeka supu gose nyanya gekoire supu ya enyama neroro ya engoko ng'ire ebinto biane emesa mbange yani twanse gososi kwa sukuma sukuma siwezi weka kwa sababu si supu ya nyama iko ya kuku iko na nyanya siwezi weka. Ukiweka sasa hiyo itakuwa stress. Hivyo ndio tunapikanga. Haya, okay. Then ningete kuigure. Hakikaka
Ekwami Cherusa. kuchita tete kura kwana nabwate ng'ana lakini nditiga cherusha arakwana kerubara kwana. Irang'ora nimete gwasekire bakamakera rurerese irang'ora. Ekio gwasekera ntukimanyete irang'ora. Cherusa Ondari. Nichengo Ngo Christine Kerubo etagikana akororera nkwaniribo etagikaya omuganda asome message ira yakurwa Cherusa Ondari akio montage live nengo katuor by the way ndikabwate ndeti karitande mbia tokobori mbese atwara kimne koyekwa Papa no kuye kachingo kati abandu tarate yesu kagibane. ondo Takabona yo watu waki montaje práctico na montaje kora. Ona na kora kwana tatiyo. na kwana bono iga mambio montage atwara ke practical iye tokwa riba ke screen ayo obere benje chokoni obere benje bakotolendera ngo kemes Yo bwate ne video by the way yo beka seguro. live okotareke simia segetiga okoba live Chinyanyuru njia tiga bonaleria chakore kasi yubuna tabire mojangire ngoko. Haya, okay. Gukwana turase tent. Oyakuru kwa Terry Vincentia. Hey, Terry Vincentia. Okay, nara ukuru kita 3D wa stajabu ya Musa utaona ya wapishi wa kuku. Well, anyway. Brian Matonda, your camera is off. Okoronyo wajuni nitara kubeka se screen. Iko manyanga your camera is off. So, Jared Mugaka. Onye komata korosia ngoko, Jared Mugaka, your camera is off today. So, tengeneza kamera yako. You are on a black screen, you see? Hauna kamera. Mata bantu bande kaki muko bwe nko baombi. But kama sijakuleta kwa screen, jua kwamba your camera is off. Na siwezi leta mtu kwa kamera mwenye akona giza. Siwezi. So, make sure your camera is on. Christine karibu. Nato iwete gose network ya hang. na yamo no timati gosenyi wete. Twako igure. Yes. Umanye tekera to ngatorosie ngoko chingo ke yakero umuntu nabwate ntira yayo korosie ngoko yayo. Muno yo minto yorure gokwana tebire ngera muna korostari gokorera beke endani asengencha arufu yendani gosi ya hoho teri kumwansira nandi mbarorore gwansira. So incha sende engogenda kulingana engoko gekogera nanya muna naga ikungana ikananya konyenya ngoko omwobani. Yes. Na sende engoko kugora engoko timanyeti ng'a ngoko kianyenye tu nereri anyenye tunyego kugoranye is just pressed yani ebikuba ebibwato chimbaba yani it can depend side ye ngoko kwagura. So nchengo chikorosi bono rende tigante bono yani tigange beke ngangu chikorosi asenche boniga eye buturanire totebe ng'a nege kubamo nebibwato. Igege kera tokorosi yani muna ege kubamo nebibwato ekera kubaretire ngoko yawe yani mbore ukugura kere tayari timatinga barosi lakini ngogore engoko ere tayari erosi ere tayari ebutoire yani. Teni kera ya ikirega igan kunyebeka sesingi nyesibi kera ngonyesibi enkobeka machane finege no monyo no rolio monene tokuruko monyo ge singerera timanyeti monyo ge rolio monetu. Yani you shock it for almost 5 minutes kwamanya kosibi enye engoke yawe yani epati eyeme muna macha yesingire nje ngote yani ngugamba koru asende boniga.
ase singi kwa sibi engoke eri yago konye sibi na utaratibu ya goronyole konye sibi lyo monyamo na finegel eyo tageta amache kero gusibia amache ya yani ta ago ogusibia amache atali kuira na gucha sengo yani ogusibia amache ago iteka running water after kera gwa kore okubeke ngoke yago ase igechunjuko mbiro ebiene yani plastic njiro chiro sibichunjuko nyebeka ase bichunjuko bantu tebenga igechunjuko ekenena mini while obegete igechunjuko amona asa machali ago nyiti tukagochi after bono kwa nyesibiri jonse kwa bekire enyiti toke bono konye rusio nyebeka ase totebe ase apple ebakuli yawe nyene bakuli obwate onyebeka amabono nali gwachakire ensemo yokorosie enkoko yawe kwanye sibiri bono after koruga bono okobeka enkoko eri yago olete omonyo olete spices chiago echi chikobwate chicken spices paprika yani chionsi bichiri ogotumia koroseria enkoko yago the first thing yokoro guchirete asengo keliri tanganya kere kwa letiro kunyebekamo after kwa bekiramo olete na citron yeyue goro kuri tunda liroro omitete na liri ko ba machi gabona abuna step entangani tule after kwa bekire bibyonsi binye ko bwate wisik asenge nja yes smell oko bwate whisk one teaspoon ebichiko bibere obeke omixi after kwa mixiri iya nogendete ko mix ige kobone tora stage ye ndangane nogendete ko mix anafa kere kwa kurire okonyetige rest for 30 minutes yes after this 30 minutes bono ga no okuyanda unacheke tungu kia onye kugubweka ebitungu byago nabo kunache bitungu byago bitato gusebine itikani depend ebitungu muno korosibingana asenda enda sabantu bakuli bitungu nabo kunache bitungu the whole day kunache bitungu ronyantati kunya korosi bitungu kwenda kwagachi after work kuba nacheke bitungu byago bibeke aside leta kitungu saumu yago ekikere kemo one punch rosi bitungu biri byago onye kobwate ire yanye ugona sunyunta tima tinga bago gore bago sunyunta lakini inkeba asia cream ogo ge sunyunta yani tuna sunyunta ke igorende norochi yani asingenja to inya to kunyara kuna chobo kobo oko giaka kiatananikane arafu kere kuena kero kyogo kebeka kana nagasani kaya gapoka likawa kamukando arafu ochiche kwana chirege tunguo yabano ogenda se chinje gitokoro chinja na kibona chinja na chinja timanye tinga ngeke kweke kusichinja nare chinja kere kunyerusi saboliko onyarole amona ss kelikoro ruseri siera chikaro echinche yago no konye siera ga nero nyebeke nagapoka yakao bone kere kwa bekire bibionsi bono nguye naturase epani yago bono I think 30 minutes chierde onye gobwa ne chinyanya nabo kunacha ibere isato uchibeke kando twachire ibintu bine onyore nege tunguo garlic ginger na tomato ebintu ebyago bibeka aside bono ira na se pan epani yago beka ebichiko bitatu bya olive oil osea mafuta kawaida ase pani yawe nyetige ebe hot ekere yabeire hot inyure nyameye yanye ngoke ya ngwanya so uli shock kwanye negeta ase bintu byare eliri tanga ni ngwanye negete no maite bintu byo muno kwabangete
bono Rusia eketari ekemase ekemobanga sepani wait around ekera gwakorire kuneka neri onye tokubutubwatike funeko gerare yani gego kuneka buya okuneka chiteka isano funyu onchore keliao rambake be nesta ene ngoko yo after kwanye Rusi kwanye begira sepan kwa Rusi febu ndanga kwanye begira sepan kwanye timadi kosegwa furaye na kikwanye kora yabe yatandi yabe brown nyerusi nyebekase ensemo eyemo yani bono matwachire bono ene step toko chikogenda kochi kwenda tigati ona ke Rusi ngoke yonsi epani eli yago yatigaire netigarite na mafuta ya gatwale nge kufurahira gentoki twale kufurahira ngoko amafuta ali no tokuirana tochake bono egetungu tokebeke garia tokeburuka to yani to tiga go buruka sengenche nabo mafuta naba mange nabo kuna ko gioncho rangesa ewe kakatika tiketara ba brown kiabere transparent yani bono rochenga giache koba gende brown na ngere kerabwake can depend nege tunguta gete muno kulia kere kego ikagali to getiga keyi mona sengencha noga netio beke garik neta geteire chinsa asege tungu ekege gogo beke getungu kiyayire mono egetungu ekege go chikorigisa ikobono oko giakera chinga kiridi kiego chikoba yani kiaber transparent kiego chikoba ngo ikere beka garik yago korua segari kimenta chincha yago kendera ko burukani bano maete ngo ikerege nguo saumu arafu na chincha ngigendrete kuye after kiyayire pass beka enyanyeri yago kwana chitingwana cha chinyanya chiarenge isato beka chinyanya chiri chiagororo na leta tomato paste chinyanya chiri chiemekebe ebichiko bibere ose bitato buchimono noroche ngambara oro batancheti umusori omubariri burura lakini abokoranga nga yobere terende one kire kirega igasengencha nyanya chiri nchiraya ogokuneka oirani omorero inse enyanya eri yago egiere steam gekogerekera omorero riekera kwanyuira ninse ekong'eakorigamora eying'ora ere bonekera yaero nyore engoko yaito ntwanye furaete ere nusu eyiete nusu isiko neyiete nyore isiko agime engoko eri yaito neyiete bane engoko eri yaite tokonyerenta twarosiriga iga estiu yetu rosiri tubange engoko eri yaito tokonyeburukania yemase yemo norochi gekora tokonyemura rioka ng'apu gekogera okobeke yamo kogendete kuburukani ase eng'encho estiu yetu twarosteri nyingi na ngoke yetu twarosteri nyingi lakini bano kuburukania after kuwa burukani nyuma yayo tutaraleta ngoko ngubeka toro monyo for test ase stew no tokobeka monyo gekora gogocha kobeka monyo ase ngoko igoro enyamende gutwara omonyo yendete monyo bane tokobeka monyo yega ase stew ase ng'encha tokobeka ngoko ribono tokuburukania ngoko yonsi ekobwata kentoki enywerere omonyo oria ekero twaburukanire bono engoko yaito nabokoreta amache itikanipe engoko kware bwate nayo bwate oborto bwao bwa engoko nabokobeka amache gerasi ekemo lakini amache tobeka amakendu amache kwabwate obere yare tayare yakogera gokobeka amache amakendu ase engoko ekoire na siro korna siro ng'aki nande nabera twere yani ego kendesa engoko etagete yani tokoreta gento gesambe nege kendu oburukani mbirigo chiamo ego ng'etware rimusu
bono ngayekera kwabekira amache ago ekerasi ekemo gose bibere nayora umanyete omusori otagete ng'ung'ana gekogera no pimete nyama yao engoko yao nkiasi kikwabeka bono ekero kwabekire amache aya iga kuneka onyore ng'a omorero noiraneti nse kuneka bono iga eite yoka yani bono ekong'ea korigamora chinyanya chiri chireta amache aya na amache aya gekwareta ng'ora gakoing'ora orumosi nye 15 to 30 minutes korwa engaki yang'ea gotogota gekora amache amaberu kwabeka kogokora koruga buna bogotesti yo ngento kigitachierera enye gokonyara komenta nabo komenta lakini ngokorora togochinga nabo kubeka hoho yao gekogera hoho tetagetie nyimono na endani yao nabo kubeka biri nebinto togokorera biarufu yaitengi ya yogokorera rende yakureta appetite kiranga bwengoko yaitu yayire bono nabo konyara konyesafu n'omochere nche narengera ringa n'omochere narosi nabegete tayari omochere one tayari orenge ngoko yane bono yabe nabo nkonyionchera gochi hotipot chiane nye nabwate alafu emesa ere tayari n'omochere alafu tumira namuna namache rende inye bande imo buntu gotwara soda togotirimbokeri namache naroro rende tutapimeru mache akuna kwokorengera likuwa namukorosi kuwana kwarenge natirimbokiri Jamana soko nywa amache n'obogima timaiti gose natemire gose nasabia nsibi nondega nsibi asoko karati gango bonare Christine torarwa bwo Christine torarwa bwo aya Sophie irorango korosia ngoko Christine arosire Ngirore bunateba gose nchake yani bono timeti asogochakera bono yes bono gakirende nchintaka maiti kobutore ngoko nonye n'omutu bono agwora bono mabera inya aya timeti kobutore asi omukwanyenyerwa engoko chaka bono korosi Jesus konye chaka konye korera operation gotirimbuka okay bakoiyekekere gento bakotorendere mesa tori okay nabo gochaka kwanyeruseriwa marionyo kwabutoreirwe omotu marionyo aruro okay ngorura bare ngorurwere ngoko kitogokwanera eye kienyechi gose broiler tokwanire kienyechi bono ngusitore ngusitore okay oyo ikeregesa kweresa eitari ya kienyechi no kienyechi nabo konyorosie gesongo no aya kaka kienyechi tokobeka mafuta ime orie engoko ekuma so engoko ikeregesa kweresera kienyechi tokobeka mafuta togo display ng'eti wa display mafuta ime aria igo toratiga kienyechi kando kienyechi eyo arenge kweresa tari kienyechi tuone tigatira negusise itase kienyechi gekoriewa aya tochibona aya after kwanyerurire onye rusie mbochero bono bagoteba after kwanyerusire mbochero onyerusie ebinto birirende byanda byonsi oyekenye after kwayekenyire ekobwati engoko ngoyekwire chitaipu ibere nabo konyechemusha namanje nabo koyechaka namafuta lakini rende eriechakire namafuta ngwansere kubo eriechemushire nje kobwane nabo kubeka amafuta makeigo oyekune kokenye getunguo kurugore getunguo kirwa kenya kurugoro nabo geko kawaida buna keri giakarangwa ase ng'enche kegenderete koyera amafuta ari nengo keri kegenderete koi aya gokorera getunguo keri kiaire obeke chinyanya chiao isato chinene biaiga kurugoro okay ngobwatire getunguo kiwataka gotumia onye neke kiere kia raundi
so nabo gotumia ekemo onye nkeri kende gikuyu korwise koru mugondo keri nabo gosabura obo bone nabo goisana aya after kwaye rosiri go kwanye bekire chinyanya naende okuneke chinyanya chiri chigiere kabisa bado nachiro obeke ne chumbi kwabekire chinyanya okonyerokereria chumbi korugoro naende okuneke make sure wakunikire chinyanya chiri chikoipi onye burukani naende chinyanya chiri kichaire gesenko form chire supu okuneke esupu eri nerera araso asenya melime nabo bonokera chiaire okubunga ngo chikobwatere inse baite ngo kiyaire nabo go test unga yaikeire kogo test ungu yere bona bukubeke supu ya bikombe bibere gosege kombe kemo otigete gote kabisa buya esupu erende to yore tarato gotachugo go test na bego test wataresi na bego test ya mancho ubune ngo keyere kando ne supu yere kando okay buna kwa vete supu eri onye kubwate roiko meteroiko ngo mekiere ya esupu ya tware rada obekero iko yao okuneke togote buya after ya togotire bone supu eri yaire ngese nabo go test nona ebieke ngoko umwa yaire bono nabo korusia ngoko yao orire chabati yao sorio machero gosane kuwanja korage robo kima bari banchi tobo kima pite wenche ninchukiere tobo kima Obwanje ti nabo kuru robo kima oriere obwabari obokima nono bwechibanda njeti nganje inda onche mo nabo kulira machero gosorire chabati abo yaerire kara kirango igo veni ngwate batumete korosia ngoko bono ng'aki between Christine Martha na Sophie ere kwa manyira korosi kaka na ote nimete korose lakini timete korose bagani ngorosi tokori minto basi bono totebiango bono asiumu mino korosi gosemu abo bonarire bono korosi ote tanto banze kwanza kerana na konda mukuruchi comment mega Jaka uno bararo sinka. Kurale tu mukana dara teba. Abwente to kolro monte ngoko gaburia ja tore ko practical. Lakini indi moko gora. Bora ga soda ka bobu na kubwate. Nkorosi yake na sibe soda. Soda ni mwat. Na tirimbo ke soda bifengo giri taranyi. Engoko to koro yekera gitoria. Nche nabona betini asingincho ke gotio kana bonda betini. Ke, igonge gotio gorcho kono mwakorane. Igo to kora ine nche none se batindo si to kora ni dali si atio kera. Sige to kera kinda rosi nge tio ka boire. Bira wero ne tio ka boire. Ero ngolinde. Ka. Ai no mo Canada ningo yonga yenda kuchi. Lakini mo usinde feni. Okay. Ono mo ke yo mo koyone kai kwanza namba ya utinje tiko yenyora. Timeti suwa text tiko. Na misi tio bokima. Ogote ya tio bokima teteti. Inche gake naona sinde nguru gato lakini. Inche mostri nabonda nyocha 24/7. Penny Christopher. Matendo bato mwanasiasa usio kuruko Penny Chacha. Ya kuruko Penny Christopher. Timaiti napikanga njia ya 70s. Njuga orosi. Haya. Ngoyo. Muntu narulenga o chiro ningo. Omu Canada kaka ngayanga ndakuchi. Mu Canada ngoyo no. Moise kenarulenga screen uri Canada. Timaiti asachi go china amurigiri omborire. Timaiti Timoro chimayaga. Haya. Christine Kerubo ga ikaje kengo kogi hoteli. Happiness Nyakundi balance your camera vizuri. Karuge sunteime. Happiness Nyakundi I see you. Toka kwa giza nikulete kwa screen odebu no kwe kengo ko. Haya. Christine Kerubo ango ko nebi mubirenge bwate.
eturabale tuli naye kugera tintege tingesi. Aya tuchibona twende chaka. Njengo naye to inye tuli naye binde to gokonyana tima tinga kurumo kurwe bigoti gochibone kimekemo. Kai omutu nekimo. Okay, mutu kole kimo. Abantu bayo keli na karolire mama kirara nkonyanya ngokya akubwata onye igore style get akubwatiraga igase bigotiga iga omuso igora gochimoino wega yaswa egekuba amono mogongo. Arafu umanya kubutura chimbaba akubutura mbaba mali ngoka obutura chimbaba igoma twachire chimbaba amonege kuba mono mogongo. Arafu tumanya gochicha mate ga igabano ga igase ebibuato. Ngira ngora ekibono kyabirirenga. Omotu kurwe bigoti gochigoro yayema kugera omonto tori kori motu yoka abande ogochakira ebigoti gochigoro. Toije chimbaba ebi nibere alafu tochiche egekuba amono mogongo egekuba mate egekuba nekenene nengoko negekuba umanyete. Tomanye gocha amaliagati. Amaliagati nakari nende. Amaliagati naro nemone ne bibuato. Bono koruga burende turochinya twachire in fact enyame yegatiganda gotebi ase bono twikira samagoro koruga ige enkonole maiga ase yabutoleru gotia enkonole yokogoro koiga nabo gokubutura kabere nyetima nyetigo ekibwateki happiness notenga enkonole nekare enkonole Ndero. Kila ya kuwinde ndero kaiwete nje. Enkonole nero. Enkonole ninki. Enkonole ninki. Enkonole ngaya. Okay. Katinya eke buate keiga ali ase joint eliyo moise gochigore manya kubwata gocha eke kubana ke joint ina kikoroku. Akawo kali ase ko bichorere gwali. Na kikoroku. Okay, taligora insa mapaja. Ekore mate eke buato. Kebuato insa. Utara kebutora. Ojiga sindi goro. Bas. Aliso. Igo bana uwa na ewe gwaji kwa manyanege sindi abu. Bas. Okay. Ime. Kira inutora soma. Ona ekera tuwakorire korwase ngono twabekire byonsi kando enyameya itoli twaruse tyomate twigorete omogonga monege kuba imeyaga ire ya maga ige bintombire oro bitakire ebintombire kati imege kabire biro byamana naga atori amani alafu chinya manjire kati kati imega iga Ambochero ngorio ambochero. Mbochera pekoriyo. Embochera ne kugacha ekoto gocha mata te abo ko yesibi. Igora uma Okay, tegere puratika. Iswali ndira abunare kubori Kristi. Naliyako Iswali ndira abunare kubori puratika. Amalia katinga ya kutoka. Imbolie. Amalia katinga ya kutoka.
Okay, yetu bwate chiruga chire chitaringane yemo manyete amaliagati amoneke bwata abande bagotene gentekemo. But katinya eliagati amoneke bwato asinara ali bachirete igumanye kogenda aso morondo. Oh, alisiye kumbe. Nyuma yakara na chebirenge byengoko. Sinege kongo gakinje mane binde gatonke nyore gesente kinya binyore. Eliaga titimanye tiliaga tini. Umorondo bwote lakini manye kegero umorondo noko. Aya, Kogoro kwengoko nyani I wish you manyete yalenge nimbwate guruguru kwega nalenge korosi. Ore asenge ngwate birenga bante ngwanda balenge abantu turane metere totore ko practical ke usi kintu ke bwate tipi Tore kike liaga. Ninye manyete yago te. kuna anje no moro mutina bwate kende Tore kike mondo lerega iga Ekuru eyo. Ole trengoko. Sekera trengoko. Ekuru. Diga que você gato de serious business. Toro kia ga. Toro. Así que por maliko. Please. Nitaki. Narore. Kaka ni kwarora. Maliko ndo. Maliko. Ira ngora ga kita ko. Ine ngoko gosene morio begete mesegura. Bueno, muete no toca en la silla, ¿sí? Mwalimu ngo bakare biranya. Network ya yeye Sungura. Oya bene. Oriona ngekobolia eli iga tindo de moroche. Bueno. Imoroche ko sentike. Nje kwe kando jaba ndo. Okay. Please gorat gatora yara irangora sengenchonga. Tora business iga bono. Orio boli eliaga tineri. Oh. Ya katikati yevi nama. Oseningi. Oh, ino mwana. Ekeneke na makosine ke bwa tomokoroka. Kendo kia ya bala yo. Lakini ndio wacha ngoko wasone mwana. Kio. Ne ngoke noru. Oh. Ine. Noro baba. Edori kwa bekerere mesegura toro. No, ni masaya kupika ni netinga kichane cyo korofye ndagera ya mambi tati sigwa moroterega. Ngera bana ria mache. Chinsa kile. Nari yaga tikoru ega gaso korondo ko chimate. Gina no twate korondo ko chimate. Ni ndio ega ne ko kera tayari. Kunywa baba.
Na hiyo glass Swali kubwa. kinande mugane tipa tebi. Abunga yole madam. Sikoni. Abu yani sikiole. Oh. Inda somo chokoro kuitari. Okay. Ngata ngata tu. Wow. Ngicha abungo nora. Ngoke ina tumana. Naona mwenye anaonesha kuku ako Italy. Ngogera mura macha Mwenye anaonesha kuku ako Italy. Tagarra bono. Arakira. Okay, mbona bono li swali linde. Bono amaria. Abande mari batarore enkonore ngaye berta. Enkonore ningi. Enkonore nabora chobe tonye urati kanda harusi bono. Yandusi etonye sibeto konye sibaguoka. Enkonore bano gaiga noroche naimo kigoro igoro enkonore irima. Ege sindia mane enkonore. Kinanya koiwa. ege sindi ngesege kobero maete maega. Ege sindi ninge mete enkonore kine kibono yansinyire Ege enkonore ngentoki enkonore gali sekoruseria magenda gosiki. Aye baba gachiye nyasao. Enkonore ngentoki. Yes tonjugo chango konya bantu. Ekiagere gente getanga ninche manyete oro ekwerende oro baru gente getanga ninche maete oro baru ege kuba omogongo ege sindi skiza ege sindi ngari bisukwata keke Mariaga ngento keke imbabege ngento kuba keke Engirekero. Okay, oro ngento keke rende. Engerekero. Tigari yenye oro baba arafu ege kuba ege sindi arafu neke bwato arafu nenda Noro chabo Christine digango konye Karigoro. Kire mega ake. Eke. Kwa karori ekyo. Igire kige sindi ekyo. Egega. Ege sindi ngesenege gase amagena kurwera kuru. Asa eweterie chabo. Okay, magena nandi. Amantu wana tutaga sukuru yake kusi. Magena. Ende bono ase erugeria maskanire ndiri batogoteba guchimuno gali togoteba rende sekuruseria magena. Wati vere tali kubyara magena ero na kitawa teba. Bana tata betu ani kubyara magena lakini gwate gesinti. Ege sindi bono nege sindi. Ege sindi nari ese amarionya komera matambe. Noroche jamba konya. Chigamba konya abantu baminto Ben Christopher tokara babo. Okay. Aya. Bwana. Jamba konya. Noroche happiness kwera sabuya. Noroche between ege sindi no kugorotara kurusia sengoko. Eke bwato kali kerogo kebunaiga kurwa sengo kotigari omugongo. Akauga ngare mutwari kange fanta ka round asekenama kali gotigari kara kimutu akauga. Noka manyita ako. Na aguna kwa koro ken konore. Yes. Asoka ja konore yani. Okay, baada yo kurusio kugoro tigatora rusio kugoro ko nyama ukugoro talibo. Arafu tumara gotigarie kibwato. Tokubwa torusie kibwato rabone elie gotigara mari nere nkonore. Noje between noje kera kwa rusirie kibwato kurwa somo gongo. Liugandire enkonore bono liugariri aka joint kali na kwa koro ken konore kali kabwa to mugongo ama dike bwato go chance.
Oh, yes, sasa nimeelewa. Asa ukoja konolera ndio kubutura, yani enkonore ukoja konora unaikata. Okay. Sasa hapo nimeshikanisha hapo sasa. Yeah, I think ndio hiyo. Haya. Kristi ninga yaji. Nonde. Nandi wachi kwale ndani liye nandi. ¿Cómo estamos contigo? Tú haces que tú ahora. Ahora también es el corona más. Devi kende ama yanga no muke. Haya. Okay, meanwhile, kera inyago na koira na happiness tatabi anga na kyoko rosi ngoko. Enkoko ni goko nyebwata kwa nyebutole bigoti. Alafu kwanye beka amachabera kwanye beka amachime amacha ito tige ko kiyebe kegetamba amachime kere kekobege kegetambe na bera soke neli sankuri yesuku ukunye tiga iga tu alafu kwamanya kunyerusia malionya kero kwa rusiri kwabe konyo kubwatege changa kubekeriko onyoncha onchuranere ndege kurra okoruria lionya aliotanyare kurusi mbirore binyerere bitanyare ko alafu baada ya hapo eti design eti ningora ruseri ya makurende ebintu biri byanda naboko bichori kurumanga ege sindikirikia yo bichorira keigo oso yoko bako rusikire gento safari moja kero kwa rusiri safari moja alafu naboko onye sivyo beka machi monye sabusi kere ngima kubeka machi kero chibona ya tigaire lioroma ya tigaire nyongo busa naboko beka machi onye sibibuya kero kwa onye sibiri wakorire onye tige yitika machi buya alafu manya konye ochakerende konye buturana kure genteke tangani manyete kyugo chakara kubutura amabora ali aya naro kubutoro beke kando alafu manya ko bicholie kebwato beke kando alafu manya ko bicholie garende gige kwerende ya egesindi kebwata ino mogongo nyebeke beke kando alafu omanya ko sabono chimba chikwende ebintu ebitimbikoroko alafu kero sana nilirende kada frende omanya ko nabo okonye karango beke getungu beke amafuta onye fry kero konye fryer alafu mango chakunye nyanya baadaye onye fry mbake nyanya elie bwata no beke onye kubwate roiko kubeke onye kubwata spices chindi chonsi chote kubeke alafu lilia bwatire kapisa igakwarorere ebintu ebye biungo ebyonsi byabwatanira alafu makubeka mache kadiri kubeka mache igatutu basa kubeka mache aliyo chikoligia ngoko imo kunyoligi chinse sato chingiro kubeka mache igatu onye seconds onye kere ngoko lenda igatu ye miaka igatu ngoko nero raro beke nyo chinse ibere liko lakini onye kere igatu miaka naboko beka nyore dakika igakose yamo igakose nusu onye rusi alafu prepare nde sapa goso prepare so kukima goso prepare so mochere goso prepare se echabati yao nabo manya tuwekera. Wow. Kalista Siocha, karibu sana. Na tuiwete bole. Tari kujua nokia se screen. Muumere sigete. Nyamba iwete. Okonga ngiri boka. Ngiri. Ngachikobeka ngabora ne tukia mana hata kekangatia mato. Kai. Oto
ikomine amori muraire ngiri boka mwana makogo. Anyway, ng'aki okorosia ngoko Monyuwete. twakwigure Monyuwete. Bono. Nche ngokwana. Baba rero Kristini okare kweroka. Akiesta noraita na Marieta na ene screen. Bono. Tiga. Nda kwana buna nkoroseri wa iguru. Gai. Sijui, yani moganyete mbata ibuna tokorosi. tokanyete prakit kobune ya Kristi prakit ko tokanyeta Nje tumaite na irani unganisho ya renge abantu natete ko connect. bono nenko tokoyeka Unganisha razi giti yokole. oyojira abono gotoburukani Atari giti kwabweka na giti banayo kaka abweka na giti na borani male ya gidi na wali mboto Utuchandire mayali n'abantu ndali kwana abwe kutuchanda n'abarabo. nakyo koroseri gwiguru engoko Waiguru. Nchege ntongo tumaite kunagyo koro kweke usinje tumaite. Kerikia magari. Lakini koro era yo kae Oya kene kutende Kia magari ke chon. right ngai moira babo yonde ngai moira ngai moira Anita ngai moira Eriki ngai moira Rafaeli ngai moira Ronaldi hande ngori bona babo siemo ngai bare Oi Karista. Baso. Osemba babo jay something osenga Babu ati baga bago swera pe. li bagare backstage yali nyite saiti Igoto basikere baje. li bagare ro ligima eli mpingo beka li bagare ngochera batata edigo korosio koramba mai Kero bago ya kaka kwa taitwa studio nje bina nje ndeka kunya kusaka basaigo. Kuna kubika mbayo backstage ya mptiga mbayo. Okay, let's proceed. Vene baka bono tora manya kwenye kangoko ngaki bono to kanya Usa naigule. nere likwa bwata korata eri kwa bwata Abona cyasi nje bwale tenga kiburukani kikameyemu. Ngoko kikwe bono. bono Ya yage ko gere gento kyo kanai ku kwate bane ke stindi. Ngaristo yango tebi na Christine yateba. Christine. Tigando process na Christine yateba. yes Esingo tigarandi garo. Christine yateba. Engo ko bado ko tebe na chirwele tayare. Unaje kungwa? Unaje garlic. naenda ukwane mono. Ouru nare backstage igo na yategerete kwana mono. Yes, proceed. Bwana litani bingo njande.
nanachire kitungu, nanachire nyanya, nanachire egari, nanachire ekwerende nikiekoruko nakiekoruko chinja kanya nansire Tebe komata Kisongo. irubirie kiarabu Tebe Kisongo twakwanike gusi. nomaete naririre nonya ni kisungu kiansire konsire rero omonto akari kungwa ni kisungu nanyora ngumwiranirie kiarabu abanyisane Kwale Kiarabu kalista translate. Tabal. aya goko nacho ebinto ebi nsipi gokora kera egento ogoke nacho kebeka esani yaye omae kubwata engoko yago obe tiga nara eneba gosibia engoko okonyebeke okonyesibia na Imagine try nyenye. Imagine wewe yani rosi engoko ya gusita ko rosi engoko ya warabuni to rosi engoko ya gusi Kienyeji. kuse nari ngikorosi Christine yateba okay kienyeji so ira na gusi bono rosi engoko ya gusi kiagara bono gaigo mate yene ya ebinte binge bito kubeka gantu bibwati ali bono totete rosi ito Nga ngiko ya sauti mugirango. ya gusi gaki kose gusi eto bono gusi tigamete binangore mamo minta koros bono singe njendo sbantu mba kuli guys okay nje ngotaba nangora ako totebe engoko yanyenyuri yarire yanyenyuri tiga tutige kung'aina nanga ngonya nacho turi mara kane turi nyomba abantu 7 mara kane iga abande tokobwata egento ekemo ekemo okay Nara ote engoko yene chabune kwaya. nare yubono Yes. bono gaki tung'aine riari tonya nacho mara kane bono buna minto mama abwata abana 5 nere na dadi abuna abantu 7 n'omwana onene igo sahi nwarire turi 8 goika tonya nacho bune kwaya tokunya nacho bune kwaya uri ateba tokunyenya mwanzo alafu mama ndakunyenya biria nyenyiro yani tokunyenya chebigoti twanyebeka yaite kama achiga okonyebeka chebigoti yari kelinse itera manyinga kwanyebeka amache amatoko twime kwanyonjera na iga ime raundi yaba gokorwa murio nyanchire koru kwarusia murionyo kwanyeruria ase omorero bwa echingo gose inche no bwa echingo ngoteba kwanyeruria ase omorero gokora kunyurui kwanyenya mama akonyebwata iga onyerusia goika yonsi pi iga onyetandora iga rimo omakurusia ngeiga gati abwo bono noo ngofuroti kera rituko nanya kobwata timeti yari nakurusia orusia ebinto ebi egento gioka ngauga goteba chunga tobeke endoro endoro yes orusia na endoro omonto nare okobugia omosiki endoro Timaiti onye omosiki okobuga mwao okomute mic. Let's proceed. ogokora ogakonyetandora iga omagwancha Imesikika huko. Okay, let's proceed. ogokora konacha inche ngoteba buna tokorosia monsoanana Eleza, just eleza kivyako. inche monsikerera inche ngoteba buna mama akorosi tari inche nkorosi twanyesibia na amache amakendu togokora konyesibia tokonyebeka ase esufuria ere busa twanyebeka riko yakamuka ocha amache aria kwanyesibia naro okonyebeka yai mpaka yakamuka yansa kobwata kegwansa kobwata twakenya egetungu okorwa igoro egetungu bado kere gusii buna indi tokobeka ekeri kia amato twakenya egetungu okorwa igoro twabeka amafuta korwa igoro twongerana mpaka egetungu ekeri kiaba brown giakaba brown twabeka naende chinyanya na ichio twongerana mpaka chiai yani ongongerana mpaka chiai chiko ii twanyekumeka yararigamora ake igo gekorigamora naende bado twonchokana egetungu enyanya eria eyie mpaka ebe buna omosori eyere pi yani otari kobwata ati buna enyanya gekwera amache nobwata atogotete obe tinabeka nyanya tinabeka chumbi echumbi tokobeka riria mwanzo yachaka togotogo riria ogotang'ania nakobeka echumbi gonwere
nke kota ke babna yansiri konyu konya kamacha agonu obereti kamacha maberu kena aratu kubeka makendu ya kendi repi njena rostine kinari kota ya monsker ekaye gakora ngabeka macha makendu ekaire mekababono yani yende tofauti na mete kubeka bana macha matogotu yani aye tokotete arengana mna mute itonye mutakitu musuri mogotangara ko ngana nango ari mwabe ke musuri munjira na chisiku mechime iliyo nata abateri kubeka yani yes twabeka renda maji arafu twabekera maji aria tokotete karengana nige wanga buno tagete lakini nje mna tokubeka minto ase ngoke igete tokubeka maji arengana asengo na ngoke igete se suguri tokubeka maji arengana pina ngoke igete ya tikara make gorinda ari ngoke ura nakingote ari akuro kagotinya mainze yani atari gutikara mange ile ngoke yaba igo alafu nitito kubeka ndani noche bina ya ile pio tayari kuyora kwa kubeka ndani kuruguru basi ngubeka ndani singenjo mama mtonanje tukusimeka pilipili ndu yani hoho nduri kubeka rais singenjo bantu mbara batari kuri hoho ndu tutabuatie endani nabuto kurigo n'igitunguru n'ikinyanya na roiko nikerororo basi twarire obukuma bana barire ntata obwo bari abantu bande tesi twarire obwo bituma ndiri kuri bwabari twakoire Mwakorire? lakini nesukuma ngora story kusini inagu tindi kubairese buna tokora sukuma na inagu momete buna mokoros. Okay. Wow. Thank you. Mbwate 3 minutes. 3 minutes. Ukole show. Ndoje jisira kwa basa 5. Actually 2 to 3 minutes I finished the show. Maite korosi ndagerero nobody's wrong because kromo na wate test ya. So everybody's right. Engabune exam ya high school depends on how you argue your point. Every point is right depending on how you defend it. Yes. So na senda umaete boni ngani mbutura nengo konye beke toko tena bonguru siri konde kore ngana na inche bune ko ngansera. I've just cooked it. So kero muntu na bwate format ya yokorosi ngoko. Thank you so much. I'm very sure kuna watu wamesaidika hapa. Team comment mbalega abandi bate anga sbi amesaidika na vitu vingine, so tunashukuru sana. Allow me to end the show. Mungu kutasabiraga. Tarinje. Kwerusi dio. Who is praying for us? Kanya mbali kwa sababu ya hiti kansere. Aya, sawa. Tosie kama isi sabe bana. Kyoko ya nae. Kaka yangu. Kama ni wako lumo chanda kwa wana ntarata yumo ntegete bina ngatete. Lakini ande ni ile atayi. Ama kwa naro nsiri kuri SS screen. Muganye next time. Kaya nje muganye. Ponari na tuenge na hana na yagenda. Tikatokuwa nere moino. Tikatokuwa nere atento moino. Na miambiri mpaka chitorongo mbwata chire. Aya. Sawa. Umachento atunya sai no mwana mko chento achira swara sente. Twari bakirere tari aho twagotokita kwenera ingambi yamu siganjo kwabiro murindi watorenjire kuba simambi watekire sebiya watokonyereka rutwanze wo mujade nambuka twakurire abandi twefunsire tutamite biyamano wanande kitoko tigane nyasaye tokwenda kurara abandi bagucake gasi kaba muno ndi otoriendo turwanira aho bari omugaso barinde titukuri imana barasubo tuko barinda asubo tuko imana ndi weka mambi tukumerana turi bakiriye tari abo jara tubate birengerera byokonyora chi studio instruments twasabira tokanyisa he otoibarire chinjira tunyara chibesa tunyara ko tugore binte bitete toikere birengo biritagete bana teriendo turwanira konya ne host ya itu twensi so wamo tokonya na mshepkansi au barabaruire baburani abasirari unaba mao bareme au bakusafiri asubutuko barendo baikibya twetari uri bako wanze kwati au karengana muri uteri komanya na siterese mutori na sebe na kwegena. Amen. Amen. Mina. Bye.
Bye, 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 mwezi. Bye, bye, bye. Okay, so bancho baligere natebire mbia muno abantu mwaremerere ko bamuno into chakira saa 3 mpaka ebire biga ndoje ngachikare ko ba chabire saa 5 nitake eyemo gigaiga. Mashabiki yetu, thank you so much. Weekend ndiko tuara show, so tuakorte show Friday and this is Monday. Tutakuwa na show leo, kesho mpaka Friday na ndojo komara na next week on Monday. Nimesema asante sana Nyasaye tigaba seseni baria mutagete go to support bari mutagete go to support. We are raising 3 unango teba kaka batambe, we are raising 380,000 towards studio equipment. Bari mura benga mwakuniro ne show yega bari mo go to support and everything you feel like in show yango konyere and I want to support it. We ask tukonye na bogo tutumira 1,000 2,000 none jirwo 50,000 korengana na nyasara useseni enamba nera abiye mpese weta nsabu 0700 16 94 44 0700 16 94 44 0700 16 94 44 enera namba ye mpesa mamingo babekera nde paybill number ne account number we processed tukanyore paybill ya Kisi Hot TV amone account number, so kesho nitaitangaza hapa, but for now if you want to support us nabo tumachibe sia wetra same pesa wase wave to that number, then from there mambigingo just screen nabo ngokora announcement. Ntubate WhatsApp group, we have a WhatsApp group as to discuss ya manganande wetani ya to discuss ya sembeo. If you want to join, you save this number ye wetan sabu 0700 16 94 44. You save that number umanya ko inbox nda binguru kuswande, so wetra WhatsApp that text wetra WhatsApp ande nguru kuswande, so please nda to join Kisi Hot TV WhatsApp group na sisi tutakuweka, but for now nakutakia usiku mwema. Jamani asibali moga ndate ko support bali mo contribution chain Nyasaye tigaba seseni na ndaba iranerie na ndaba konye asemere moya ino mogokora tigambaga ndi butuko buya ikabwo lituko lia ankyo. Goodbye, good night.